Dawtu u le no vialte hna, mission rianṭuantu vialte hna, kei misual nu santlai lomi zong thawngṭha chim ding in ka fial tikah keimah lei ka ruat ni ka ruat tikah cun ka chim kho lai lo ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka ruah ṭhan tikah chan ṭha ka pe ti ka ruat i kai lawm tuk hringhran. Atu kan fale hla an rem i kha keimah nih thawngṭha ka chim ding vialte anmah ti hla an rem ti cang. Kan fale kan mino vialte a dong ba lo mi kan Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Hi bantuk Bawipa nih in hman chinchin ko hna seh. Hallelujah, kai lawm tu hrin kan fale kan i lawm tuk hringhran. Nihin cu kanmah nih si caah ka chim thiam lai lo a si hmanhsehlaw caan a sau le sau lo kha rual lo te kanmah nih si caah Baibal Pathian bia zong ka chim lai, ka hmuh ka tong mi zong tete ka khan pa lai. Mah caah cun rua zia tu kha rak ka thiam u law ka chim thiam lo zongah a hihi a chim duhnak a si ti tu kha rak ka ruah piak te u ti Jesuh Khrih min kan sawm hna. Baibal ca hi cu a cahai cafang a hme tuk le ṭha tein ka rel thiam tuk lo le cucaah cun a nganpi keimah nih kaa ṭial le zangfahnak tein ka rel tikah ka palmi um si ahcun a ruah zia le a ngai zia tu kha ka thiam piak te u ti Jesuh Khrih min kan sawm hna. Johan Baibal kan rel dingmi Johan a ngan 4 a hme 34. Jesuh nih cun a thawh hna i, ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zul le a ka fialmi rian, rian lim khi a si. Nannih nih hi hnu thlali ah rawl ṭuan cu a cu lai nan ti a si lo me? Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zo hna hmanh u. Rawl cu an hmin dih cang i ṭuan an cuh diam cang. Rianṭuantu nih a ṭuan man kha a hmuh lio cang i zungzal nunnak caah khan rawl kha a pum lio hna. Cucaah a tutu le a zuntu kha an pahnih in hmun khatte ah an i lawmṭi lai. Cun Marka Marka a ngan Luka Luka a ngan 10 hme 2 3. Nannih cu annih cu a thawh hna i rawl ṭuan an rawl ṭuan awk a tampi ko nain a ṭuantu tlawmte lawng an si. Cucaah rawl a ṭuantu ding ah mi tam deuh a thlah nakhnga lo ngeitu sinah lo ngeitu sinah khan thla va cam tuah u. Atu ah hin i thawh u law kal u. Nannih cu cenghngia lakah tuufa thlami bantukin kan thlah hna. Cun Sam number 126 a hme 5 in 6. Mitthli he thlaici a tumi nih lunglawmnak in an zun lai. Ṭap buin thlaici a phormi hna nih lunglawmnak hla an sa lai i facang phalput in an kir te lai. A biathiang kan relmi kan Pathian nih tharis chuah kan pe bia ko seh. Nu le pa hawikom dawh vialte kan Pathian nih zeidah a kan fial? Kan Pathian nih a kan duhpimi hi zeidah a si? Hika hin ra in hlasa i thlacam sawsawh khi a si lo. Bawipa nih a kan fialmi cu thlarau tlau ding ah a kan fialmi a si. Cucaah nang le kei nih cucaah nang le kei nih kan taksa ca biatak tein rian kan ṭuan mi bantukin kan thlarau caah zungzal nunnak rawl kha pum hna u sih. Cucaah a ṭuantu le Bawipa ram caah a petu vialte nih ni dong ni ah hmunkhat te ah an i lawmṭi lai. Bawipa ram caah a petu kan si maw? Bawipa ram caah a siangtu kan si maw? Kanmah duhnak ahcun zei popo kan tuah kho ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ram caah a siangmi kan si lo ahcun ni dong ni ah ni dong nih kan thih nih pin lo zeidah kan rapi lai. Cucaah nang le kei nih biatak tein Bawipa ram caah Pathian nih thluachuah kan pei, kan tawk lo, kan phu lo, kan ram ram ṭha ah kan um i cheukhat cu cawza nih a kan sawm. Cheukhat cu Pathian nih damnak an i pek hna i rian nan ṭuan kho. Rian nan ṭuanmi ah khan Bawipa ram ca pe hna u sih. Bawipa ram ca thaw hna u sih. Cucaah nu le pa hna Bawipa ram ca ni dong ni ah hmun khat te ah lawmṭi hi Bawipa nih a kan fial. Bawipa ram caah kan ngeimi chaw tlawmte hi pe hna u sih. Cu lawng si lo i annih cu a thawh hna i rawlṭuantu tampi rawlṭuan awh tampi um ko na a ṭuantu tlawmte lawng an si. Cucaah a ṭuantu dih mi tam deuh a thlah nakhnga lo ngeitu sinah thla va cam tuah u. Lo ngeitu sinah thla kan cam maw? Lo ngeitu cu Jesuh Khrih a si le a thlah nakhnga te mi mi tam deuh a thlah nakhnga thla kan cam maw? Nihin ni i dap dual cio hna u sih. Thla a cammi kan si maw? A cam lomi kan si. A phungmi in thla a cammi kan si maw? Bawipa nih a phung men in tuah ding a kan fial lo, a phung men in thla cam dah kan fial lo. Cucaah cu biatak tein lo ngeitu sinah mi tam deuh a thlah nakhnga thla cam tuah hna u sih. Thla cam tu hna u sih. Bawipa nih a kan fialmi lo ngeitu sinah thlacam a kan fial. Cu bantukin nang le kei nih rawl ṭuantu caah biatak tein thlacam hna u sih law biatak tein amah lei ah khan biatak te thlacam hna u sih. Mit mitthli he thlaici a tumi nih lunglawmnak lunglawm aunak an zun lai. Ṭap bu in thlaici a phormi hna nih lunglawmnak hlasa le facang phal put in an ra kir lai. Mitthli he thlaici a tumi kan si maw? Thla kan cam sawsawh maw? Biatak te thla cammi kan si maw? Atu ni atu hi biatak te thla a cammi mitthli a tlami nih khin mit biatak ti thla cam mitthli thla mi nih khin thla an cam lio kan thinlung a khi a phun dang ngai te a phun dang ngai te thla a cam sawsawmi caah cun kan thinlung biatak te rian a ṭuan lo. Biatak te mitthli a thlai cami caah cun Bawipa nih rian ṭuan lo um lo. Cucaah cun mitthli he thlaici a tumi kan si maw? Cucaah cun biatak tein mitthli he thlaici a tumi cu lunglawm aunak in an zun lai. Lunglawm aunak in an zun lai ti. Ṭap bu in thlaici a tumi cu mi cu ṭap bu in thlaici a phormi nih anih cun lunglawm hlasa le facang phar put in an ra kir lai. Ṭap bu te takin thla na cam bal maw? Nu le pa i ruat tuan hna u sih. Ṭap bu tein lungkil kawi tein thla kan cam cu Pathian nih thei lo a kan hrimhrim lai lo. Cucaah cun biatak tein mitthli he thla cam hna u sih. Ṭap bu thla cam hna u sih. Cucaah cun nang le kei nih Bawipa nih a kan fialmi a si. A kan fialmi kan si bantukin Bawipa ram caah biatak te thla cam hna u sih. Biatak tein mitthli he thla cam hna u sih. Cun Nang le kei nih mitthli he thlaici a tumi kan si ahcun kan si maw kan si ahcun lunglawmnak he lunglawm aunak he kan ra ve te lai. Nang le ke ṭap buin thlaici a phormi kan si ahcun lunglawm tein hlasa hi facang phal put in kan rak kir te lai. Hlaphuahtu nih facang phal put in, facang phal put in, facang phal ka put in lawm in kan ra lai a ti. Cucaah cun nang le ke nih hin Khrihfa kan sinak hi a sawsawh si lo. A sawsawh si hrimhrim lo nu le pa. Damnak a kan pektu, ṭuan khawhnak, kawk khawhnak a kan pektu kan Pathian caah biata te rian ṭuan hna u sih law, biata te piannak nun ngei cio hna u sih. A tlawmpal te chim ka duh ngaimi cu Rom Rom lei kan kal lio ah khan ka thinlung a um ngaimi cu kan pastor le nih khan thawngṭha a kan chim i zumtu zultu vialte an thaknak tiba Peter, Paul, Silas lu an thahnak kong kha an chim. An chim tikah khan ka hna nih a thei ko. Ka mi nih a va hmu lo tikah khan khi ka lung cu ka thinlung ah cu um kai um ko na i aw catluk cu ka vei tuk lo. Sinain Rom khua kan va phan hnu ahcun Peter su an thahnak, Peter nawlngeihnak tawh a pekmi ka va hmu ahcun ka mitthli a luang. Ka timi cu Bawipa a hlan ahcun kan pale nih a kan cawnpiak in kan hna lawng a thei. Nihin kei santlai lo nu misual nu ka hna lawng a thei in si loin ka kei nih a lan i ka mit a hmuh. Ka thinlung a rian a ṭuan ngaite cucaah Nihin nannih cu cenghngia lakah tuufa thlami bantuk an si. Peter le Paul le Sila te hna an nunnak a dih khi ruah tuah hmanh u nang le kei zong. Nang le kei nih i thawh in kan zah be in Bawipa rian kan ṭuan kho lai lo, kan ṭuan kho hrimhrim lai lo. Cucaah nang le kei nih kan ṭuan dingmi cu Pathian nih thluachuah a kan pekmi tlawmte kan ngeihchun nih Bawipa rian ṭuan hna usih. Bawipa ram ca piannak nun nei hna usih. Khrihfa kan simi hi thlarau tlaumi tlai dingah Bawipa nih a kan fialmi a si. Cucaah pakhat tete Pathian a ṭha tuk hringhran ka thinlung ah um ngaimi cu mi, mi, mi tampi sinah cu ka chim lo asinain ka thinlung um ngaimi nihin ruah lo piin mission nih thawngṭha chim an ka fialmi hi khap lei ka ruat ah cu oh Bawipa thluachuah si Bawipa an a herh a ka ti ti ka ti mi cu kum thong hi hleili 24 in kum thar kar le Christmas ka khan nichuahlei khan kan pastor pa kha crusade tuah ding an ra sawm. Amah lawngte a kal le ma cun a hnu ah khan zia nangmah lawngte na rat nu le na rapi hna lo an ka ti te le kan pastor pa nih a rak ka chon le zeiti ni ni man hnga maw a ka ti. Aw kan i man ko lai nan rak ka lak a si ahcun ti le mi mi nu le keimah khe kan kal. Kan va kal le an rak ka chon tluang hnangam tein khi lung awṭom le tein ka va kal ko kan va mi mi nu zong a va kal ko ke zong ka va kal ko makha inn inn kha khan kanmah umnak inn ah khan kha kan tuah piak le thla kan cam mi mi nu tu cu aa man lo le ar kir ṭhan keimah lawng inn ka um le mah lio ah khan thla ka cam thla ka cam le Zarhtini nazi pathum khuade le nazi pathum ah thla ka cam tikah khan ka pa a rianṭuannak vialte kha a lang dih. Thla ka camnak ah khan Mah lio ah khin ka pa cu tete khan ka duhmi ka chim duhnak si lo. A pa rianṭuannak a ve ti kha ka ruah hlah u. Bawipa nih a ṭhat tu le ka pa hi ralkap a tlami a si. Ralkap a tla le mah khan Japan ral a thawh ka khan a ra zam lio ah khan Holy Bible pakhat te kha a ngei le a ra zam lio ah khan ṭhal a si le Chindwin tiva kha a hmeh lio a si ah khan a thil kha pakhat hman ti a liopi kho lo Bible cauk pakhat lawng ti kha a liopi le a ra phan a ra phan le sikate a hnu le ka kir duhmi cu saza bawi a pu le keimah ka pa he uno chuahṭi an si. Keimah ka pa hi a hniang a si, saza bawi a pu hi upa bi a si. A hlan ahcun upa hi an dawt lio hna kan ti hnga maw, sianginn sabawi a pu khi sianginn kaiter. Keimah ka pa hi siang an kaiter lo. Cucaah cun aw siang ka kai lo vevek cu ralkap a lei ka lut lai ti le ka pa kha ralkap lei a lut. Mah tikah khan ralkap a um um le mah kha Japan ral a thawt tikah khan a ra zam. Mah kha Baibal a cauk pakhat te lawng kha Chin tiva khan a ra ti a leunak a ra put. Mah a thil tuahmi le Baibal cauk pakhat lawng ah khan kan khua kha a ra phan. Mah lio ahcun ca kha a thiam lo ka pa kha. Mah kha ABC khi a tlawm te a tlawm te a rel a rel le mah khan Khrihfa kha a dir. Khrihfa a dir le mah kha Khrihfa a dir tikah khan khuabawi kan ti ko lai ti khuabawi nih khan nangmah pa nih hi khuabung hi na hrawk an ti le mah cun kan vuak lai an ti zazaka nih khan an ra an kal hnawh. Mah lio cun siangmang pa kanmah khua sa siangmang a pa khi khuabung bawi zong a si. Amah zong khi congsaza zong a si. Cucaah cun mah nih khin aho nih dah siangmang pa vuak nan i tim, keimah ka vuak ko, nan ngam a si ahcun a ti le a kut pha a sam hna le mah cun kan inn ra phan loin an kir. Mah kong kha ka ruat tikah tu sa cung kan crusade a tuahnak kan kal lio thla ka cam tikah khan ka pa rianṭuannak vialte sifare the innak vialte kha atu keimah bia ka chim bantuk khin ti luang luang ko pa rianṭuan atu sernak sifare the innak an soisernak vialte kha ka cung a lang le mah tikah khan ngui thla in ka ṭap ko. Midang kha ka pawng um hna sal zia na ṭap an ka ti ko lai. Asil keimah lawng te ummi ka si tikah khan ka ṭap i ka ṭap i thla ka cam thla ka cam di hna khan US le in ka ṭa nih a rak ka chon le ka ni na dam maw ka ti. Oh, ka dam e ka ti. Zia ṭap buin na aw cu ṭap aw a si ko ka ti. Oh, mah ta cun na pu a rianṭuannak vialte kha ka sinah a lang dih le ka ngei zong a chia, ka lung zong a lawm e ka ti le ka ni mah bia na chimmi cu ka thinlung ah rian a ṭuan tu a ka ti. Cucaah cun ka pa rianṭuannak vialte kha lawmnak bia chim kha kan hauh tikah khan atu ka pa cu kho thlabang an timi kha a thlompiah din hia te kha kan soisel le thangchiat le mi zomtaihnak ah dir cang. Cucaah sihmanhsehlaw Bawipa nih thlua a chuah le a pa rianṭuannak a cawisang ti khi ka ti duh hlah u. Ka chim duhnak cu midam lomi zong thla a cam piak hna an dam, khuachia khuavang zong a ṭhawl piak hna, fa a ngei kho lomi zong thla a cam piak le fa an ngei dih. Mah ti cun dirhmun a si tikah khan Bawipa ṭha tuk ṭhingṭhan. Mah kum thar kum thar a dih khan khuale kha ka rat chawn hna le kei ka ruahnak ahcun January a dong lei a si le silole February a hram thawh hrawng a si ti kha ka ruat. Mah kha ka chung le kha ka chawn hna le Baptist pastor vialte le Khrihfa upa ma cun UPC pastor le Khrihfa upa hna ka au hna law mah ti cun thlacamnak tuah kan duh e ti hin ra chim hna la ka ti le an ra chim hna le. an nua le Baptist pastor nih khan aw khi meeting tuah ding kha civui zong si le tam tuk le atu zar ni li ni lawng kha a longmi si nan tuah duh ahcun mah ka cun nan tuah lai an ti hna. Mah cun mah cu mah hnu ah cun nan bia inn te ah khin kan hman na kan hmanter kho hnga maw an ti. Aw nan pa cu nanmah cu hringtu nan pa lawng pei si cu kanmah kanmah kan pa ve si ve ko cu an ti le anmah bia inn ah cun caan hman ding ah khan a kan pek ṭhan. Mah tikah khan ka chungle nih an rak ka chawnh le atu zar ni li ni lawng ah khan a ngah cu dang cu a ngah ti lo an ka ti ti le ma khan ka taksa sin ahcun oh ei le din vialte sa te khi khi a rang tuk ca khan ka thin ca phang tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na ka chimmi si le nangmah no si ko seh ka ti le khua le kha ka chon hna le ka pa rianṭuannak vialte kha a rangnak in ra hal hna lu ra ka kuat u ka ti. An cun an va hal hna le an ka kuat. Ka pa a nun lio a ka chimmi le an ka kuatmi kha ca in sa ṭial u kha ka kuat le ni khat ni kha ka kuat le sa ṭial kha ka chon kho lo, ka phone kha tlai lo. Mah cun zeiti hme singa Bawipa nangmah sinah a rami thil a si tikah kha zei khom si seh na fapa cungah khin rian ra ṭuan ko law chon duhnak thinlung a ka ngei kho na hnga ti ka ti thla ka cam. Ka mitthli tla buin thla ka cam tikah khan rualo pin zan le kha rak ka chon le zeidah na duh a ka ti. Aw sa kan fial duhmi um e ka ti. Na duhmi cu rak ka chim a ka ti le mah cun ka pa ve a rianṭuannak lawmnak bia chim kan duh le mah ka cun hlaphuah kan duh e ti le ca vialte kha rak ka kuat dih a ka ti. Ca kha ka kuat mah kha a voi khat na a tuah ahcun a voi khat na a tuah ahcun a aw he khan a sakmi a rak ka kuat. Ka ngai ka ngai le ka lung a tling lo. Mah cu ka lung tling ka na lung a tling maw ka ti. Sia a tling lo ka ti. A voi hnih na a rak ka kuat ṭhan. Na lung a tling lo na kha ca in ra ṭial a ka ti. Ca in ka ṭial ka kuat ṭhan. Sia a tling lo ka ti ṭhan. Mah cun voi thumnak a ka kuat ka kha ṭha tein ra ka kuat dih a ka ti le e ka ti ra ka kuat dih le mah kha hla kha a ka phuah piak le ni thum ni khat ni zanlei si tik ni hnih ni zingka si tikah khan khua le kha a sami a aw kha khua le kha ka kuat ṭhan hna le khua hlasatu kha rak kan fial piak u ka ti hna le hlasatu kha Hmawngtlang Hmawngtlang district le khan mission nih peng an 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 kal lio si tikah khan ni li ni thum ni lawng kha kan khua phan ding an si. Mah tikah khan zeitin nih kan tuah hnga ka ti le sisehlaw ka fanu kha mah hla satu ding kha khua tlawnnak ah khan kual a umnak ah kip ah khan amah nih hla ra cawng ko seh ka ti le ni thum ni an ra phan. Ni thum ni an ra phan le mah kha in thangṭhatnak tuah ding ah sia an kan kawl le an timi kha Bawipa ṭhat ning hi tete ka khan duhmi cu Bawipa ṭhat ning hi sia kawlnak khan mi kha an fial hna. Mi kha an fial hna le mah tikah khan an va kal kan inn pawng te ah khan sia kha an hmu cawk. Hri an awh le an ra put. Kan i chon lio ah khan kha sia kha na hmu maw? An ra phanpi cang an ka ti. Aw Bawipa na ṭha tuk e, na ṭha tuk e ka ti. Bawipa sinah lawmnak bia ka chim. A thaizing cu anmah Baptist biakinn ah cun thlacamnak kha an tuah le mah lio ah khan district le a rami nih khan thawngṭha an chim. Thawngṭha an chim tikah thawngṭha an chim ka ruat. Ma cun caan a hman mi vialte anmah Baptist pastor le khan thla an bia an chimmi le caan an hmanmi vialte kha ka ruat. Hlawhtlinnak kan hmuh. Cu lawng si loin ka nu le ka pa kha an thi lio ah thlamual ah kan vui hna lo. Kan inn hmaite ah kan vui hna. Mah kha kanmah inn kha khi kan i ṭhial tikah pinlei ah kan i ṭhial tikah khan kan ka nu le ka pa an vuinak hmun ah dum a tuahtu nih khan anmah hna an nu le an pa an ru hi la hna seh a kan ti. Asinain kan dum a si tikah khan kanmah sinah cu an chim ngam lo. Mah tikah khan midang sinah an chim tikah khan mah cun mah ti cu an ti an ti aw ni le caan ṭhial khonak kan ngei te ko lai ti ka ti le mah cun rualopi in hmaizar kha hmai thangṭhat kan tuan hnu a zar ni zar ti ni ah khan midang zong nan fial hna lai lo thlan kha pahnih a si tikah khan minung thazaang tuah kho ding a si ti lo khan atu ka ṭa a naupa kha JCB kha a ngei le amah kha fial law amah nih khan thlan kha ra cawn hna seh ma cun pin lei ah vuinak tu kha mi kha fial hna lo mah kha tuan hna seh ka ti le mi kha kanmah chung lawng te panga paruk lawng an fial hna. Mah lio ah cun ahohmanh nan chim hna lai lo ka ti. Mah kha kanmah pastor zong cun Baptist pastor hna zong nan chim hna lai lo ka ti le e tikah an thli tein an va kal. A thli te an va kal le Baptist pastor khi nu pahnih pa pahnih an si. Rualo piin khoika dah an kal thong kha atu miphar pali an timi thong kha ka thinlung ung ngaimi cu an kal thong kha an thei lo zeidah an ti ma hna khe an ti. Mah tikah khan aw a nu le pa le u ruh an la le thlamual ah an ṭhial lai an ti. Mah khan Baptist pastor vialte kha an kal dih. Mah ka cun an va kal dih le mah tikah khan ruh an lak chung siseh zanlei te vui tiang anmah nih ṭavuan an la dih. Cu lawng si loin Bawipa a ṭhat ning cu ka pa a rianṭuannak vialte Baptist bian hmai kha lungcai an tar. Cu lawng si loin an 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 zung chungah ka, ka pa hmanthlak kha an tar dih. Mah cu mah tikah khan Mah tikah khan atu zong hi February thla kum thong hnih 20 February thla ah khan ka pa Khuabung peng ah Khrihfa a dir hmasami an dirnak kha ca i an ṭial dih ka lung ca in mah khan tar an i tim bia in hmai khan cucaah cun Saza sa cung nih a rak ka chawnh ti ah khan keimah le cun lungthaw thanuam te kan kan va kal tikah khan mi ca kan kai a lak a si hrimhrim lo Pathian nih thluachuah kan pe a liam i a liam timi hi kan tawk lo le kan phu lo kan si lo thluachuahnak kan cungah a tlung dih ah khan nangmah sinah Khrihfabu nan sinah chim lo i kum kho hrimhrim lo. Bawipa thluachuah hi a liam taktak. Mi ca nan nunnak pek hna usih. Kan ngaihchia kan chaw bia hi Bawipa mi ca pe hna usih. Bawipa nih kanmah ca lawng hi a kan nunter lo, kanmah ca lawng a kan fialmi. Cenghngia lakah tufa thlahmi bantuk in kan thla hna ti bang nang le kei nih Bawipa nih a kan thlah hnawhchan hi rianṭuan hna usih. Nang le kei nih kan bet lak in kan kal kho lai lo, kan kan ṭuan kho lai lo. Kan ṭuan kho dingmi cu kan Yesun phaisa te kha Bawipa ran ca pe hna usih bata te. Kan Khrihfabu hi Pathian nih a kan daw tuk hringhran, a kan daw tuk hringhran. Atu kan Khrihfabu bu dang le a kalmi nih khan minu nih a ka timi cu ka nu nang cu nan ni cu ni na lawm tuk e dang kan um tikah khan ka ngei chia ngai te kan bia in ka ngai tuk hringhran e ka nu kan ngai tuk hrin kemi thlam ah nan cuang tu e ti. Cucaah kan Khrihfabu Pentecost Khrihfabu hi Bawipa nih thluachuah kan pe hrimhrim. A menmen kan si lo, Bawipa nih kan tawk lo le kan phuh lo thluachuah ne lam a kan hruai. Cucaah nan mi ca na siangmi kha a lak a si hrimhrim lai lo. A lak a si hrimhrim lai lo. Kan caah thluachuah hmuhnak a si. Kan pekmi nakin a thluachuah hi kan cungah a liam i a liam taktak. A liam in a liam taktak. Cucaah cun u le nau, nu le pa vialte Bawipa ram ca i thaw i kal u sih. Kan kal kho lai lo, kan ṭuan kho lai lo, kan ngeihchiah chawva tlawm te. Bawipa ram ca piannak nun ngei hna u sih law, Bawipa ram ca dir hna u sih ti Jesuh Khrih min kan sawm la, kan sawm hna. Hlaphuatu nih facang phalpu din, facang phalpu in lunglawm in kan kal lai ti bantuk ni dong ni ah facang phalpu in kan kal kho nang ha bata te Bawipa ram ca kan nunnak kan ngeihchia pia hna u si ti Jesuh Khrih min kan som na kai lo. Bawipa nih a Pathian kan relmi kan ca thluachuah kan pe piak ko seh.